selo sa selago se setla pelo le mo a le go khiba gagwe ka moka e no tlor ka megogo bothata ke eng le wena o tla se o rarela kgone go bolele bothata ke eng e se a lefiose go tlhotlhona ke zipi se wa tsola wena he ba ra lefiose o tseneletse mogekolo-tsuko wa mmeane o motlhologane ga re nganga ga re o iphetola o no re kwewe ye ntsho ya go apara ke motlhologane namene jalo yo monica o ikgweditse tabe kore wa tseba ka ba ka mmitsa ena a lefiose go mmitseng gaka a wa motlhologadi o lo mokole motlhodi o nthogile jalo go bona ke tloga ke tlile ke re hle mogekolo ka bogolo ke a go gopela nkele ka kua ga batlaika o no a go mphophothela gore ke re nxa e le ge nxa e sa fodiše e fela e wiša pelo wena nne ke ga e senyesa ya ge se ke a gana